kita coba ya tanpa spet, apakah dia mau kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku. Kali ini kita akan mengajarkan bumerang ya pada si JJ, umur 1,5 bulan kurang lebih. Ini kalau sudah full tembolokannya di sini, apakah dia mau kembali bumerang sama kita? Apakah saat dia mau makan aja ke tempat kita? Oke, kita coba. Apakah kelihatan tadi tuh? Dulu itu Telekku hitam. Ya bunga truk. JJ, JJ. JJ, JJ.
Oke bosku, tenggorokannya sudah agak kenyang ya. Nih bisa dilihat sendiri. Sudah agak kenyang ya kan. Mari kita coba ya tanpa sepet, apakah dia mau kembali. JJ. JJ. Jalan ya, Mbak. Jalan ya. JJ. JJ. Tuh. Oke bosku, kali ini pelajaran untuk buat JJ sudah ya. Umur 1 tahun, setahun, 1 bulan setengah. Oke. Kita pulang. Jangan lupa bahagia, karena bahagia itu sederhana bosku. Terima kasih.